Bienvenidos al podcast Relatos de Recuperación, un espacio donde las voces de quienes han vivido un problema de salud mental nos cuentan su camino de superación. A través de estas historias reales descubriremos momentos de lucha, de esperanza y de transformación, porque la recuperación no solo es posible, sino que merece ser contada. Si alguna vez te has sentido solo en tu proceso, si conoces a alguien que sufra un problema de salud mental o simplemente quieres saber más sobre este tema, este podcast es para ti. En el episodio de hoy compartimos el relato titulado Roque. Esa niña, marciana de todo y todos, miraba a través de la ventana y sentía que un mar descomunal devoraba el presente y que el futuro tenía dientes. Me encerraba en mi habitación, pasaba los días enteros allí dentro esperando que la noche volviera a la casa tinieblas y pudiera salir y pasear por ella como una fantasma, oculta a todo y todos. Recuerdo perfectamente el dolor acerado que me acompañó durante largos meses, años, y que apenas me permitía respirar, ni asomarme apenas a la ventana. Me dolía hacerlo y hacía tiempo que dejé de infligirme ese castigo. Durante el día dormitaba para no escuchar los ruidos de la calle y mantenía las ventanas cerradas, pues escuchar el tránsito de los coches o las voces que subían como hiedras hasta mi alféizar me recordaban que la vida era movimiento y que ahí abajo palpitaban corazones ávidos de sobresaltos y emociones, y que todo eso se me había negado hacía tiempo. Prefería la noche y su silencio estático. En ese espeso manto que tejía cada atardecer, cuando el sol se ocultaba en el horizonte y las tinieblas ponían consuelo en mi alma, hallaba mi único solaz, y solo entonces vencía la pereza que me adormecía el resto del día. La depresión se había adueñado de mis semanas, meses, años, y tardé un infierno en expulsarla de mi corazón herido. Solo el tiempo, el mejor aliado y enemigo de los desesperados, logró calmar mi infinito dolor, mudándolo en una tristura que al menos me permitiera sobrevivir. Estar en casa era hundirse en un espacio desolado por la herrumbre, como el casco de un viejo abarroado en un puerto. Mi hermana disparaba con sus palabras al corazón, siempre con una precisión desconcertante, por dolorosa. Demasiados años expuesta a sus espinas pasaron factura, y la herida atravesó el alma de parte a parte sin cura posible, y sigue supurando noche tras noche hasta la última en que las sombras cieguen el camino para siempre. Los estragos de los abusos dejaron secuelas, no cuantificables, invisibles, pero difíciles de reparar. Experiencias vividas con un intenso miedo, inasumibles, traumáticas, una indefensión propia y ajena, amenazas constantes a las que no podía hacer frente, prevalecían sus demonios, su tiranía, y ceder era la única opción. Huir, encerrarme, aislarme, anularme, porque me anulaban. Y la vida mudó su antiguo aspecto de rosaleda por el de un desierto en el que solo quedaban las espinas. Mi piel se enredaba en ellas y solo deseaba hacerme ovillo para no lastimarme más. Erraba sin rumbo, pues en realidad no buscaba nada concreto, que el tiempo marchito fuera zurciendo las heridas de mi corazón roto de soledad y ávido de cariño. Pasaba la adolescencia. El silencio roía mis noches en las que aullaba clamando a la nada. La vida me mecía de un lado a otro, del pasado al futuro, de la realidad al deseo. Caminaba descalza para no sentir extrañeza en el suelo pisado, con gafas de sol y sombrero de alas para huir de lo conocido. Miraba el cielo estrellado para esquivar la rudeza del asfalto, cuyo color imitaba el presente, y agarraba las estelas de cometas para viajar a ninguna parte, el único destino que elegía. De tanto en tanto, un adoquín roto o una pared desconchada abrían una fisura por la que se vertía mi alma, sea lo que sea eso. Pero mi llanto desolado, confundido con el vagido del universo, nunca alcanzaba el viento. Mi mirada nublada por las tormentas y la penitencia del tiempo observaba cómo las sombras se diluían en el crisol del horizonte.
Me disfrazaba de noche y me adentraba en el futuro, ese océano incierto de manos viscosas que regurgita ilusiones y fracasos con impasible codicia. Solo me acompañaba mi sombra y un blues sinuoso que fue la banda de todos mis pasos. Sentía que mi mente reverberaba un sentimiento extraño, me debatía entre la realidad y el deseo, pero ese sentimiento, el de buscar un ancla que me sujetara a la realidad, era tan efímero. Quizás pendía de devanar esa clase de hilos que para mí suponía madejas indescifrables. Algunas noches impares caminaba por calles desdentadas, en busca de la nada. Acababa por encontrar el pasado, el nombre feo de la nostalgia. Quien más o menos andamos buscando un lugar en el mundo, rincones donde no nos sintamos expulsados por algunas de las fuerzas que gobiernan el universo. Salía de casa, del ensimismamiento que me retenía presa, buscando un consuelo que raramente hallaba. Salía vestida de añoranzas y con plomos en los pies. Salía buscando huir de mí misma, cuando quizá debería hacer todo lo contrario, pero mi brújula estaba desportillada y no me fiaba de su caprichosa voluntad. Algunas tardes vagabundeaba por las calles, por los lugares que un día me acogieron y me acompañaba la sensación de estar siendo observada por otros, acusada con sus miradas, pero solo para señalarme o para murmurar acerca de mí. Me había convertido en una sombra. Pasaba el tiempo de forma lenta, como una oruga que trepara trabajosamente por un tronco escurridizo de un árbol infinito, y a veces, quizás demasiadas veces, me precipitaba al pasado. La oruga perdía pie y retrocedía de forma dolorosa. ¿Quién dijo que la recuperación sería fácil? Sentía la frialdad de la soledad. Estaba aislada en mi vacío interior, mi sentimiento de minusvalía, la falta de esperanza, de energía, la apatía, la culpa, reproches, miedo. Una sensación de vacío tan grande, estar en la nada. Encontré empatía, comprensión mutua, salí del aislamiento y al ser aceptada y no juzgada. Pero hay personas que cuando han pasado por lo mismo y nos tienden una mano, nos salvan con su presencia, con unas palabras de ánimo, con su amistad, su escucha, su cariño, con gestos de amor, un abrazo, y dan sentido, un impulso a la vida, porque salvar vidas es cuestión de amor. Confié en él por instinto como se confía en un padre, y gracias a eso pude salir a la calle sin estar sentenciada, a pesar de haber sido maltratada, abandonada, expulsada. Y alquilé un fractalar de riguroso negro para acudir al entierro de Roque, al que solo asistimos su sombra y yo. Roque había venido siendo testigo de la mayor parte de acontecimientos de mi vida a lo largo de los últimos 23 años. Y de los fundamentales no había estado ausente de ninguno, aunque siempre parapetado tras ese halo de discreción que tanto nos unió. Jamás tuve un cómplice como él, pues nunca traicionó la confianza que le deposité, ni me reprochó uno solo de mis deslices, tan numerosos. Le conocí en un arrabal extraño de la ciudad. Ambos compartimos una misma alma patibularia, en su caso tierna y con escasos resabios dada su corta edad, y en el mío todo lo contrario. Una sola mirada en la oscuridad, un guiño hurtado de alguna chistera, bastaron para reconocernos como esclavos de un mismo destino. Y a partir de aquella noche rapaz, armamos unas con teselas asimétricas ese mosaico que dimos en llamar futuro. Por aquel tiempo Roque vagabundeaba en los huecos que le otorgaban las noches cálidas, por las que mostraba una querencia rayana con la obsesión. De perfil menudo y silencioso, su presencia mudaba en ausencia con la misma facilidad con la que los fantasmas se apoderan de las casas malditas. Comía frugalmente, aunque nunca renunció a los placeres sibaritas. Poseía esa elegancia natural que nada debe a la cuna ni a la educación recibida. Me bastó verle caminar escondido en las sombras de aquella noche cuajada de misterio para saber que era de piel suave. Sus pasos templaban el suelo con el sigilo con el que algunas nubes se difuminan en el horizonte. Pronto convenimos ir a vivir juntos, en un pacto tácito, ausente de promesas y obligaciones, esas lacras que cuartean tantas amistades. Cada uno entraba y salía según el dictado de sus deseos y jamás sentimos la necesidad de someternos a engorrosos interrogatorios.
A pesar de ello, siempre que me urgió su compañía, cada vez que anhelé el consuelo que tanto nos urge a las almas errantes, hallé la compañía de Roque, vigía de los naufragios de mi corazón. Durante largos años anduve enrolada en desnortadas costumbres, entre ellas la de acumular domingos derrotada noches tras noches lúgubres en las que gobernaba el ocio siempre libertino. Roque, que también cultivaba el hedonismo, era de hábitos más morigerados que los míos, algo sencillo por otra parte. De modo que en mis despertares de domingo, cuando la luna comenzaba a discutir con el atardecer, siempre hallé la compañía inopinada de mi amigo, que espiaba silencioso mis pérdidas. Lo hacía posado en el sillón de terciopelo negro que tanto le gustaba, hasta el punto que con frecuencia durmió en él mientras conjuraba extraños pactos con la luna, la misma que desertaba de mí. Con el transcurrir de los años y acuciado por el frío de la edad, fui abandonando mi disfraz de crápula. No dejé de amar las noches, pues era el único lugar cuyo suelo no me hacía temblar. Pero poco a poco me fui emperezando. La calle se me volvió huraña y sin pensarlo me convertí en una tipa de costumbres caseras. Descubrí, o más bien recordé, pues había dedicado buena parte de mi juventud a ese hábito, el placer de gastar las noches leyendo a mis viejos amigos Poe y Rimbaud. De esa manera seguí explorando el alma humana, sus deseos y abismos, pero sin exponer la mía. Puedo afirmar, sin posibilidad de errar, que esta fue la época en la que Roque y yo acabamos por sellar una eterna amistad. Él agradecía mi presencia en casa, le gustaba verme serena y con una templanza desconocida en todas mis noches anteriores. Yo leía mientras él espiaba el hueco de la ventana y ataba estrellas rotas de deseos. Mi renovada actitud le invitaba a caer en ese estado de ánimo tan cercano a la placidez que reinaba en el cielo. Las noches de invierno, nuestras preferidas, por largas y por ser propicias a la quietud del espíritu. Poco a poco fui descubriendo que Roque, después de años de generosas ofrendas, reclamaba algo parecido al afecto. Lo hacía con indolencia, pues jamás se lo hubiera permitido su carácter de prófugo, pero en ocasiones sus ojos, brillantes pese a la noche, le delataban, se volvían de agua y sus pupilas titilaban al observar que, una noche más, me quedaría en casa para acompañarle, yo leyendo páginas cuajadas de horror y él enhebrando puntas de estrellas que remendaban lugares sin nombre. Por primera vez en mi vida sentí que alguien dependía de mí. Roque, aunque conservaba su ser insular, insinuaba un carácter que hasta entonces no era sino una quimera, supongo que por orgullo. Si me ausentaba más de lo previsto, al regresar me recibía con un mohín a mitad entre el reproche y la tristeza. Me acompañaba en actos prosaicos como cocinar y limpiar, que siempre había desdeñado. Tardé en descubrirle, pues su aspecto continuó siendo ágil y displicente, cierta fragilidad y dependencia. Se volvió taciturno, perezoso, tendente a la luna, signos equívocos de que le abandonaba la juventud. Eligió despedirse de mí una noche de otoño. Me acosté antes de lo habitual, pues me había acostumbrado a leer en la cama, uno más de los nuevos gestos de mi vida muelle. Poe se afanaba en explicarme los desvelos oceánicos de Arthur Gordon Pym, a cuyo coraje tantas veces me había aferrado en el pasado. Comenzó a llover. El cielo se rompió en una sucesión de relámpagos que anunciaban alguna clase de naufragio. Roque aprovechó ese escenario para tumbarse en el lado izquierdo de mi cama, el preferido, y se apretó contra mi costado con la urgencia de un viejo barco abarloado en un puerto remoto. Pactamos dormir y Roque, que jamás traicionó ninguna promesa, no volvió a despertar. Esta mañana lo he enterrado. Lo he hecho en aquel arrabal en el que nos encontramos por primera vez, pues creo en el carácter circular de algunos gestos. He alquilado un frac negro y elegante como la sombra de mi amigo. Me da miedo marchar de este arrabal, tanto como cuando era niña y decía adiós al verano sin atreverme a echar la vista atrás. No fuera a ser que una última ola arrasara mi melancolía. Hasta aquí el episodio de hoy. Gracias por escucharnos. Desde la Fundación Hospitalaria Sarturo Soria
seguimos comprometidos con cada persona en su camino hacia el bienestar.